Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 34, 35. Oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ shoˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ g'a shoˆ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 43, 45 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw leh na shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve laˇ? Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ lehˬ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8, 9, 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ tan hk'a dehꞈ dehꞈ te hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh, Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh teˇ geh shiˍ toˇ a ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve awˬ lawn k'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 8:17 g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ le, Shu mehˆ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma a shu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ ve, Shu mehˆ ngaˬ htaꞈ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le tehꞈ na nyi piˇ ve, awˬ lawn k'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ meh shu baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Eˇliˇyaꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve, cawˇ maˇ cawˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Shu dawˇ ve cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e teˇ pawˆ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ ve hk'aw leh, nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh teˇ nyi le le g'aꞈ toˇ chehˇ ve Peˍtruˆ htaꞈ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ ve ceˇ le k'oˆ ve hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hto piˇ tuˬ tawˇ heh chaweh nyiˉ ve, ngaˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ hto mehˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh Hkriꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Aˬ htoꞈ ma taw maˇ hto tcuh laˇ ve le? Maˇ cawˇ leh laˇ, maˇ heˆ leh laˇ, maˇ heˆ kaꞈ yoˬ kaꞈ hk'a biˇ maˇ shiˍ leh laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ htaˇ, shu htaꞈ taˇ hto mehˍ tehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ na g'a ve Hkriꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve aꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Ka naˉ 31 g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'a k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve le k'o hk'aw leh, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ceh laiˉ ceuˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ le, tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh hk'a tawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e te leh fawˉ mehˍ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ le, nawˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ aˉ ve Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e te ve ceˇ le k'oˆ k'o hk'aw leh, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ shiˍ veu leh deˇ ve yoˬ ceˇ. Peˍtruˆ a shu htaꞈ shiˍ ve le, deˇ ve le k'oˆ kaꞈ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ leh shiˍ ve leh deˇ hpehˇ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ deˇ ve tiˉ dawˇ nyi jaw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ deˇ ve tehꞈ awˬ tcuh maˇ dawˇ nyi jaw. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui awˬ hk'aw leh Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ deˇ hpehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le, deˇ ve yoˬ. Deˇ hkawˇ teˇ maˇ baˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e te deˇ ve hehˉ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ deˇ ve chi hpaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ a leh Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve leh deˇ ve ceˇ. Deˇ hkawˇ tiˉ k'o maˇ baˬ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ nyi g'a-oˬ naˉ. Yaꞈ htaˇ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ hk'a, nawˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Teˇ hkui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh shu laꞈ hk'oˆ lo g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ ve g'a suh tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ a ve Peˍtruˆ chi awˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Hkriꞈ k'oˆ ve chaw shu laꞈ hk'aw ca suh tuˬ ve chaw maˇ heˆ vaˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ suh hk'aˇ suh ve awˬ lawn tcuhˉ taˍ taˇ k'oˆ. Chi hk'e te deˇ ve a shuˍ a naˉ le, ngaˬ dawˇ nyi k'o le, maˇ hpiˆ taˍ hk'e te dawˇ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'aw leh deˇ ve k'oˆ pa taw leh, Hkriꞈ k'oˆ ve chaw shu laꞈ hk'aw maˇ suh, Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw caˇ paˍ g'aˇ paˍ vaˬ, nawˬ hk'e shu awˬ te luˬ tuˬ ve tiˉ k'oˆ chehˇ ve, shu g'a hkanˍ tuˬ tiˉ k'oˆ chehˇ ve, hk'e taˇ k'oˆ nawˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ deˇ ve a shuˍ a. Yeˍsuˆ k'awꞈ deˇ hpehˇ ve k'awꞈ jaˇ awˬ lawn teˇ pawˆ le. Peˍtruˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve ce le, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ hpaw ji k'ai. Yeˍsuˆ k'awꞈ deˇ hpehˇ ve ce k'awꞈ jaˇ le. Saˍtanˍ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ ji k'ai. Awˬ lawn k'o nawˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ nyi le k'ai chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hk'a biˇ na maˇ g'a. Yawˇ shiˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yawˇ shiˍ taˍ ve Hkriꞈ k'oˆ ve lehˬ, shu laꞈ hk'aw g'a suh tuˬ ve chaw maˇ heˆ, shu aꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e te dawˇ nyi leh shiˍ a ve Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ce. K'o G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ shiˍ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ cuˇ leh awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve law. K'o G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh g'a hkanˍ suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Hkriꞈ k'oˆ ve chi shu laꞈ hk'aw maˇ suh k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw leh Peˍtruˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu ca vaˇ la k'o vaˇ tuˬ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve. Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ kaꞈ, Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ na maˇ g'a pa taw leh, Hkriꞈ awˬ tan te maˇ g'a ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chaw moˍ lonˉ a kuiˬ leh yaw piˇ ve, chi pa taw leh nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'oˆ lehˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh g'a hkanˍ suh tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'oˆ kaꞈ, laꞈ ka taˇ leh a shu yawˇ laꞈ ka baˬ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ pon piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ pon piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ chi htaꞈ g'a yaw ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve laˇ? A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve laˇ? Peˍtruˆ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ kaꞈ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te leh k'ai chehˇ ve law. Bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ na nyi gaˇ ve yaꞈ nyi leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh bon kanˉ te chehˇ ve laˇ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh bon kanˉ te chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hehˉ chehˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve k'o, a loˍ g'a baˬ ve yoˬ. Laꞈ ga taˆ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ htaˇ, maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Peˍtruˆ, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ shiˍ, chaw chi hpaˇ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aˇ suh k'ai dawˇ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ k'ai maˇ gaˬ. Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu g'uˇ suhˍ haꞈ yuˬ taˍ ve Peˍtruˆ kaꞈ, shu k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ gaˬ leh, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ shiˍ, chi hpaˇ ngaˬ maˇ shiˍ, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ leh meuˇ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ na nyi piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na nyi piˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ tehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Yoˇhanˬ 21:10 hk'aw hk'e k'oˆ piˇ taˍ le k'o hk'a leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˍ piˇ tsuhꞈ leh nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mawˇ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve laꞈ Nawˬ ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ che leh shu nawˬ htaꞈ haˍ piˇ tsuhꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ maˇ k'ai gaˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo shu nawˬ htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suh k'ai leh Hkriꞈ awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ naꞈ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, 1 Peˍtruˆ ka naˆ ve 2 ka naˆ 20, 21 hk'aw kaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o leh, oˇ hk'e g'a hkanˍ tuˬ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htawˇ nawˬ hui awˬ pon g'a tuˬ g'a hkanˍ leh, nawˬ hui yawˇ ve hkui ha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ yawˇ te taˇ la peuˬ. Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ te leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ ve awˬ tan hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, Peˍtruˆ hk'a shuˍ le awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ leh, tuꞈ hkanˍ tuˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan te hpehꞈ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve bon hkawˇ laˬ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ tan hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn, hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve le. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ na g'a puiˉ leh awˬ hk'a leh teˇ hkui teˇ hkui g'a maˍ g'a shiˆ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˆ 8 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'oˆ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ka naˆ 9 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ le, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve le. Chi hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, chaw yaˇ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a ve htawˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi maˇ haˆ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve le. Yaꞈ htaˇ ka naˆ uiˍ ve 8 hk'aw teˇ pawˆ k'oˆ piˇ taˉ mehˍ. Shu laꞈ hk'aw lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ leh kaꞈ maˇ na g'a puiˉ leh k'awꞈ maˍ piˇ taˉ tuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu laꞈ hk'aw lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve mehˍ. Tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui maˇ na maˇ g'a ceˇ. Na maˇ g'a leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ jeˬ daꞈ chehˇ le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9 33 awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo nawˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ lawn jehˬ daꞈ ve le tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn jehˬ daꞈ chehˇ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ haˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ awˬ hk'aw leh hkanˍ suh ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve mehˍ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn hk'aw jehˬ daꞈ chehˇ ve law le tehꞈ k'awꞈ g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo k'oˆ taˍ ve le. Yawˇ hui taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve ceˇ awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ ve k'o, hk'a cawˇ cawˇ hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. G'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ kaꞈ na maˇ g'a leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le k'oˆ leh hk'aw jehˬ daꞈ chehˇ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ k'o Peˍtruˆ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a leh g'a deˇ maˍ piˇ ve, teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le k'oˆ leh k'awꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a caweh nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ ve le k'o hk'a leh, oˇ htaˇ yawˇ mui taˍ leh tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, shu aꞈ kehˉ uiˍ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ i ve chaw g'a hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui yuˬ leh yawˇ hui awˬ k'aw ji lo taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ taˍ leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ htawˇ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn mawˬ hto maˍ piˇ ve, g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve hk'a kaꞈ na maˇ g'a leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'o, hk'aˬ hk'e hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shaw kehˉ uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shaw kehˉ uiˍ tuˬ ve mvuh tuˬ ve le. G'aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ hui awˬ chu hu ve dawˇ nyi chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi hiˉ ve yuˬ leh chi teh piˇ ve le. Chaw yaˇ ehˉ chi htaꞈ mawˬ laˇ. Yawˇ haꞈ yuˬ k'o ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ yuˬ chaw k'o hk'a leh Awˬ pa htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ tuˬ ve htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw iˉ jaˇ ve htaꞈ yuˬ teh leh awˬ maˍ piˇ taˍ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ le k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tcuh hk'aw maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hk'oˆ hkui tcuhˉ chehˇ ve le k'o hk'a leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ mi tuˬ ve teˇ hk'oˆ hkui tcuhˉ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'e yeˬ siˉ cawˇ hpehꞈ ve le. Shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, yehˇ hkui htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, k'ai ve laˬ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mi tuˬ, saˍ laꞈ ca k'oˆ kaꞈ le, Liꞈ hpu cuˇ yaw teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ gaˬ la ve le, htaˇ pun htaˇ puiˉ ve hkawˇ yehˬ shawˍ puiˉ ve maˇ heˆ k'o maˇ heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mi ve tiˉ ca laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ aꞈ taˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ mi htaˇ kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ tiˉ dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e ve htaꞈ tiˉ aˬ yoˬ saiˉ leh eˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ kuiˬ piˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. I jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ shiˍ teh leh, yaˇ ehˉ chi htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh kuiˬ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e maˇ teh law k'oˆ ve le. Ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ kuiˬ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la tuˬ ve a dawˇ haˍ jaˇ ve. Chi pa taw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve chi yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ te ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ mi tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ hk'aw leh i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, i jaˇ ve htaꞈ nawˬ hui te piˇ k'o ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve le. Survival of the fittest. Hk'e a vuiˬ guiˬ caˆ hpehꞈ htaˇ sheˍ daˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo shu g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e maˇ heˆ law le. Revival of the least. I jaˇ ve kanˉ k'awꞈ teꞈ la tuˬ te taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ te ve daꞈ jaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ cawˇ ve Hkriꞈ awˬ tan hk'a dehꞈ dehꞈ te hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, i jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ teh leh haꞈ shaˉ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a gu kanˉ te tuˬ teˇ maˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hk'a dehꞈ dehꞈ te hpehꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ peuˬ aˉ teˇ hk'awꞈ k'ai htaˇ awˬ leh meuˇ Saˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ taˉ ve yawˇ ve awˬ lawn, ngaˬ awˬ ha htawꞈ leh video htawꞈ leh kaꞈ awˬ leh hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ chi cawˬ ve bon kanˉ hk'aw lo te taˍ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw leh bon yehˬ lonˉ te ve chi hk'e oˇ hk'e te ve tcuhˉ tcaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ gaˇ law. Yaꞈ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw maˇ jaˇ ve, oˇ hk'e ve oˇ hk'e tcuhˉ leh nawˬ hui te cawˇ. Oˇ yaˇ shiˍ caˆ chehˇ ve, oˇ luˬ shi suh chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui nyi leh haꞈ shaˉ cawˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ te cawˇ. Yawˇ chi hk'e te tawˇ yaw leh shaˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. I jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ awˬ tan hk'a dehꞈ dehꞈ te hpehꞈ ve awˬ moˍ tcuhˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ ka naˉ uiˍ 10 hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai nyi suhˍ nyi hk'aˇ le. Yawˇ hui anˇ jaˇ leh yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ k'awˆ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve le. Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a suh tuˬ ve, yawˇ hui yawˇ htaꞈ suhˆ taˆ leh buiˇshaˍaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh, yawˇ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'o, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ-oˬ le. Ka naˆ uiˍ ve 8 teˇ pawˆ, ka naˆ uiˍ ve 9 teˇ pawˆ, hk'e 10 hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh teˇ hkui teˇ hkui maˍ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ le, aˬ htoꞈ ma kanˉ hk'a k'awꞈ keunˍ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ chi awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ca k'awꞈ k'oˆ la ve le k'oˆ awˬ hk'aw leh, yawˇ hui maˬ lehˬ ceˇ, ka naˆ 37 hk'aw lo, Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a htaˇ, nawˬ laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ mui hk'aˇ mui tcuh laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ cawˇ cawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ tuˬ hehˉ le dawˇ a nyi le. Teˇ hkui teˇ hkui yawˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ piˇ kaꞈ na maˇ g'a leh awˬ hk'aw leh, laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o hk'e, chehˇ kuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ca k'awꞈ lawˬ la sheˍ ve. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'oˆ chehˇ htawˇ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a pa taw leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'o hk'aw leh, aˉ yanˇ daꞈ daꞈ g'a tuˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ chehˇ kuiˬ g'a tuˬ ve tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hehˉ chehˇ maˍ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ nawˬ hui hkanˍ g'a laˇ? Nawˬ hui hkanˍ g'a kaꞈ ngaˬ peꞈ laˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ chehˇ kuiˬ a shu hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi liꞈ hpu hk'aw lo le. Laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ chehˇ kuiˬ chaw chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ pehˍ ve g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve k'oˆ tehꞈ k'o le. Ngaˬ hui le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ta te maˇ g'a taˉ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Hkanˍ suh ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ na maˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi g'a kaˇ k'a peu liꞈ hpu hk'aw lo maˍ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ te ceˇ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Saˍ laꞈ tiˉ te gaˇ ve, chi pa taw awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ, aˉ yaˇ piˇ leh aˉ yaˇ k'awꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ awˬ ve beˬ ve lawˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le k'o, ngaˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve vaˬ. Ngaˬ saˍ laꞈ lonˉ chi hk'e g'a te tuˬ maˇ heˆ vaˬ. Nawˬ hui ngaˬ te laˇ cawˇ ve vaˬ. Nawˬ hui ngaˬ hui hkui sheh tsuhˇ laˇ cawˇ ve vaˬ. Chi hk'e hpaw tiˉ k'awꞈ huiˍ la tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ na g'a k'o, aˉ yaˇ yuˬ leh aˉ yaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leuˉ leh kaꞈ, hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo kaꞈ, taˍ maˇ heˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ yuˬ yuˬ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ ve le. Yaꞈ nyi k'o hk'a leh daꞈ taˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a-o naˉ, aˉ yaˇ k'awꞈ piˇ a k'o hk'a leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve shawˍ leh awˬ hk'aw leh awˬ hk'oˆ ceh k'awꞈ huiˍ ve te te k'o chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ha kaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve le, nawˬ hui hk'e maˇ te mehˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve kaꞈ nawˬ hui ngaˬ hui awˬ pon kanˉ maˇ, nawˬ hui ngaˬ awˬ pon kanˉ maˇ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ nawˬ hui awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, heh chaweh awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ piˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hpfuhˇ teh kuiˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ le, ceˇ cawˬ chaꞈ laꞈ hpehꞈ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ, hkawehˇ chaw kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, nehˬ kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ tuˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˉ yaˇ yuˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ, 1 Peˍtruˆ ka naˆ ve 5 ka naˆ 1 leh ka naˆ 5 awˬ hk'aw lo le, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh yawˬ hawˉ tuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. 1 Peˍtruˆ ka naˆ ve 5 ka naˆ 1 leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ le, nawˬ hui awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui hk'e awˬ hoˉ chaw mawˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ la tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Shu hkawˇ leuˉ maˇ g'a leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te-o, hpu g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh te-o, nawˬ ve yawˬ awˬ moˍ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ nawˬ gu g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, k'awꞈ nawˉ gaˬ leh maˍ puiˉ jaˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ la ve Peˍtruˆ. Hk'o yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ nu ve awˬ hoˉ naꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ awˬ ceˬ te ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ lehˬ, yawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hawˉ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ lehˬ, awˬ nu teˇ kaˬ lo maˇ cawˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ chi awˬ, yawˬ ehˉ geh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ lehˉ k'awꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw lo ngaˬ bvuhꞈ hk'e le. Yawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh caˍ piˇ taw piˇ ve k'o hk'a leh, yawˬ ehˉ kaꞈ uiˍ la ve, chu la ve, awˬ mvuh kaꞈ daꞈ la ve, awˬ mvuh kaꞈ g'a hawˉ caˇ ve, awˬ shaˍ kaꞈ caˍ laˇ ve, chi pa taw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˬ hk'a dehꞈ hawˉ leh yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ tiˉ loˍ ve, daꞈ ve k'a ca kuiˬ lo shaˍ k'ai piˇ tuˬ tiˉ loˍ ve, awˬ nu ve kanˉ taˇ ca, yawˬ ceh hk'a dehꞈ hawˉ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ liꞈ bvuhꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ jaw ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ ve teˇ hpaˍ ve bon kanˉ shiˍ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Awˬ nu heh ngeuˇ taˇ muiˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, bon ceh hk'a dehꞈ muiˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ nu heh ngeuˇ muiˬ k'o hk'a leh a shu yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ taw piˇ maˇ g'a. A shu yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la daꞈ la chu la tuˬ ve a tiˉ muiˬ tcuh gaˇ ve, awˬ nu ve heh ngeuˇ taˇ muiˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ laˇ ve yawˬ ehˉ geh tiˉ cawˬ ve, yawˬ ehˉ geh awˬ mvuh piˇ laˇ ve, awˬ shaˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ k'o, awˬ ceˬ g'a te piˇ ve, awˬ hk'aˇ g'a gu piˇ ve, yaꞈ k'aw g'a maˍ piˇ ve, awˬ sheh k'ai piˇ ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ hoˉ naˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo liꞈ laiˉ k'oˆ bvuhꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Kaˇlaˇ hpu shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, John C. Maxwell k'oˆ ve le. ခေါင်းဆောင်မှုပညာ liꞈ yuˬ tawˆ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ shu miˬ lo cuˇ yiˍ g'a ca htaˇ awˬ lawn chi maˬ g'a henˇ htaˇ, shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ yehˇ ve liꞈ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ maˇ yehˇ pa taw leh, ngaˬ na nyi piˇ ve, shaˍ lonˉ nawˬ meh chi hpaˇ miˬguiˬ hk'oˆ meh bvuhˬ jaˇ ve vaˬ. Yawˇ ve liꞈ nawˬ a yehˇ laˇ k'oˆ piˇ leh, chi hpaˇ ve liꞈ teˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, အာဏာရှင် tiˉ hpehꞈ peuˬ ve k'oˆ ve le k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ yawˇ bvuhˬ yuˬ tawˆ maˇ jaˇ kaꞈ oˇ ve a tiˉ g'aw paˍ g'aw paˍ chi awˬ hk'aw leh, awˬ hoˉ tiˉ te gaˇ ve shu ceˬ maˇ te gaˇ-o law. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh chi hpaˇ ve liꞈ ngaˬ maˇ yehˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ paˍ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ tiˉ yaw maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ bvuhˆ tuˬ ve a tiˉ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve kanˉ oˇ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ tcuh gaˇ. Ngaˬ hui ve yawˬ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˆ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve k'o, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve k'o, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ g'a meuꞈ jehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Dawˇ haˍ tuˬ shiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve heh ngeuˇ lehˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui g'a meuꞈ tuˬ ve lehˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yoˬ. Awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la leh daꞈ la tuˬ ve a tiˉ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh kanˉ hk'a gu leh, kanˉ te tuˬ ve awˬ vuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ htaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, ngaˬ laˬ ve awˬ hk'aw leh nawˬ hui, ngaˬ awˬ pon nawˬ hui kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le teˇ kaꞈ chi hk'e ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ ta te tcuh gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ ta hk'a dehꞈ te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shaˍ piˇ taˍ ve le k'o, hk'aw leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai leh henˇ yuˬ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tcuh peuˬ piˇ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Naˆ ma k'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh ceˇ cawˬ hk'a peu-eˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ maˍ piˇ sheˍ leh awˬ hk'aw leh awˬ hk'aˇ taˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai loˬ, ca te loˬ k'oˆ leh tcuh peu piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, ngaˬ hui Nawˉ hpu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, meuˇ hkaꞈ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh yonˍ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh peu laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ tan k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi awˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ-o leh, yaꞈ ngaˬ hui a k'awꞈ tcuh peu laˇ chehˇ ve hk'euꞈ k'ai loˬ ca te loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ tcuh peu laˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ te g'a leh, Daꞈ jaˇ ve ceˇ cawˬ hk'e lonˉ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha lehˬ bon yehˬ hk'aw ceh ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ceh, bon yehˬ chi htaꞈ yehˇ tuˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw lo g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve nehˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ chi awˬ shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te tuˬ, hpu taˇ shiˉ taˇ shehˆ awˬ ha shehˉ ca g'a leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, chi hk'e le ve hpu taˇ k'awꞈ ca g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ tawˆ la tuˬ ve kanˉ hk'a k'awꞈ gu g'a tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tcuh peuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ nawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve lehˬ, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve htaꞈ pa taw yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ maˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te taˉ la pa taw leh maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ cawˬ la ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ hinˉ moˍ hpaˆ geh cawˬ la peuˬ. Aˬ miˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, aˬ miˍ htehꞈ shu nyi mawˬ tuˬ ve chi awˬ g'a toꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Toꞈ chehˇ ve maˇ cawˬ k'o, aˬ miˍ maˇ cawˬ hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shaˍshaˍnaꞈ kanˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ maˇ te chehˇ k'o, awˬ meuˇ meuˇ mehˍ suh tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ miˍ chi awˬ toꞈ chehˇ htaˇ, aˬ miˍ k'oˆ k'oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ chi awˬ co zuhˬ tuˬ ve chi awˬ, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaꞈ kanˉ htaꞈ oˉ hkuiꞈ tcuhˉ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, bon yehˬ suhˉ chi aꞈ ve geh teˇ geh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn na g'a ve teˇ hpaˍ k'o, kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh, mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw maˇ chaweh k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon teˇ geh, bon yehˬ lonˉ geh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tehꞈ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ ve yoˬ.